إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق العالم وهو غني عن العالمين خلق العرش إظهارا لقدرته ولم يتخذه مكانا لذاته جل ربي وهو الواحد القهار وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله الله لا إله إلا هو وعليه فليتوكل المؤمنون يقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai orang yang beriman, takwalah kamu kepada Allah sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu menjadi orang Islam. Ahli Jumaat yang budiman, as-salafus salih rahimahumullah, mereka takut takfir, mengkufuri, caci mencaci, seperti takut kepada Allah, kerana yang menegah amalan tersebut ialah takut kepada Allah perkara-perkara yang memberi kesan selepas daripada itu. Ikhwani al-ahibbah, berlakunya sunnatullah ke atas hamba-hamba Allah mengikut amalan yang diamalkannya. Apabila manusia bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla yang merezeki mereka, maka diturun oleh Allah al-barakat daripada langit, dikeluarkan segala khairat daripada muka bumi, bermacam-macam khairat, tanaman-tanaman, buah-buahan dan sebagainya. Qala ta'ala walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Wa qala ta'ala aidan walau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Jikalau ahli kampung ataupun negeri beriman dan bertakwa kepada Allah, kami akan buka ke atas mereka keberkatan daripada langit. Perman lagi kalau mereka itu istiqamah di atas jalan Allah, kami akan cucuri mereka air yang banyak, ma'an ghadaqa. Kerana keberkatan dari Allah itu melalui air. Sebaliknya, apabila manusia tamarrud, menentang syariat Allah, berusaha amalan-amalan kefasikan, datanglah azab Allah. Dan banyaklah yang terberlaku sebelum pada ini. Berlakunya tsunami-nya, gempa buminya, bukit berapinya, wabak coronanya, pembunuhan sana di sini, itu adalah usaha tangan manusia sendiri. Bila saja hamba-hamba Allah taat kepadanya, menghormati syariat-syariatnya, dikurniai dengan bermacam-macam nikmat, disingkir dari segala kerusuhan dan fitnah. Tapi apabila bertukar hal suasana,
ketaatan hamba-hambanya kepada kemaksiatan, dia bertukar dari kesyukuran kepada kekufuran, apa terjadi? Hanya keazaban Allah akan menimpa mereka. Segala kenikmatan hilang dengan sekelip mata. Seperti mana apa yang berlaku di Lebanon yang terbaru-baru. Begitulah berlakunya pergolakan di Timur Tengah di hari ini. Bermacam-macam fitnah. Itu menjadi satu perkara yang pasti dikaji dan dihilangkan dan diubati insya-Allah taala. Qala ta'ala wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'ti rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa'azaqaha Allah libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Maksudnya Allah banding satu kampung yang aman damai, tenang seronok, datang kepadanya macam-macam rezeki daripada setiap pelosok dunia. Tapi mereka kufur dengan nikmatullah, maka Allah mengecapi mereka dengan kelaparan, ketakutan, dengan sebab amalan tangan mereka sendiri. Saudara ahli Jumaat, apakah sebab-sebab yang ditimpa dengannya keazaban Allah? Apakah sunnatullah ke atas kaum mujrimin, pengkhianat? Atau dengan kata lain, apakah sebab-sebab kehancuran umat manusia? Ahli Jumaat yang beriman, sebab-sebab yang demikian adalah satu, al-kufru bil malikil wahhab, kufur dengan Allah yang sangat memberi, dan bakit bahang ke atas sunnah Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, yakni kufur dengan Allah dan mendustakan Rasul. Umat yang silam, kaum Nuh, kaum Ad, kaum Samud, kaum Lut, ashabu Madian, dan berkorong-korong di antara itu sangat banyak. Dengan sebab kufur dengan Allah dan mendustakan Rasul-Rasulnya, ditimpa bermacam-macam azab. Firman Allah, walaqad ataina Musal kitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira faqulna idhhaba ilal qaumil ladzina kadzdzabu biayatina fadammarnahum tadmira wa qauma Nuh lamma kadzdzabur rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi ayah wa atadna liz-zalimina azaban alima wa adan wa samuda wa ashabar rassi wa qurunan baina dzalika katsira wa kullan darabna lahul amsal wa kullan tabbarna tatbira walaqad atau alal qaryati allati umtirat mataras saw afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nusyura. Dan sungguhnya kami telah berikan kitab Taurat kepada Nabi Musa dan kami lantik saudaranya Nabi Harun sebagai menteri besar. Lalu kami perintahkan, pergilah kamu berdua kepada kaum yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami. Pada kesudahannya kami binasakan kaum itu sehancur-hancurnya. Dan demikian juga kaum Nabi Nuh. Manakala mereka mendustakan rasul-rasul kami tenggelamkan mereka. Dan kami jadi mereka satu tanda yang menjadi contoh bagi umat manusia. Dan kami sediakan bagi sesiapa yang zalim azab seksa yang tidak terperi sakitnya.
Demikian juga kami telah binasakan Ad, kaum Nabi Hud, Samud, kaum Nabi Saleh, serta Ashabur Rassi, kaum Nabi Syuaib, dan banyak lagi dalam zaman-zaman di antara masa-masa yang tersebut. Dan masing-masing kami telah berikan kepadanya contoh tauladan yang mendatangkan iktibar, dan masing-masing telah kami hancurkan mereka sehancur-hancurnya. Dan demi sungguhnya mereka yang menentangmu ya Muhammad melalui bana-bana yang telah dihujani azab yang buruk, maka mengapa mereka masih berdegil? Tidakkah mereka selalu dapat menyaksinya? Mereka tidak fikirkan yang demikian itu satu balasan kufur. Bahkan mereka adalah orang-orang yang tidak ingatkan adanya kebangkitan hidup semula antara untuk menerima balasan di akhirat. Dalam surah Qaf, kazzabat qablahum qaum Nuh. Sebelum mereka itu kaum Nabi Nuh dan Ashabur Rassi serta Samud telah juga mendustakan rasul masing-masing. Dan juga Ad, kaum Nabi Hud, Fir'aun, serta kaum Nabi Lut, Ashabul Aikah, kaum penduduk Yaman, kaum penduduk Aikah, nama satu tempat, serta kaum Tubba, penduduk negeri Yaman tua. Tiap-tiap satu kaum itu telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan kepadanya, lalu mereka ditimpa azab yang aku janjikan. Kedua, kasratul fasad wa kasratul khabath. Banyak amalan rusak dan banyak berzina, amalan-amalan keji. Qala ta'ala, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaihal qaul fadammarnaha tadmira. Dan apabila sampai tempoh kami hendak membinasakan penduduk di sebuah negeri, kami perintahkan lebih dulu orang-orang yang melampau dengan kemewahan di antara mereka, supaya taat, lalu mereka menderhaka dan melakukan maksiat padanya. Maka berhaklah negeri itu dibinasakan, lalu kami menghancurkannya sehancur-hancurnya. Kata Tuan Guru Asy-Syangqiti rahimahullah, kata Allah, amarna mutrafiha, kami suruh orang yang mewah supaya taat, bertauhid, membenarkan rasul-rasulnya, dan ittiba, jejak langkah sunnah-sunnahnya, maka mereka derhaka. Paling belakang, tak mau ikut jejak langkah sunnah-sunnah nabinya, fahaqqa 'alaihal qaul, maka wajiblah janji itu. Fadammarnaha tadmira, maka kami hancurkannya sehancur-hancurnya. Kemudian ada juga orang yang mengatakan ini dikhusus untuk orang yang mewah saja. Untuk menjawab dua hal. Satu, orang yang tidak mewah mengikut orang mewah. Dimaksud sebut orang mewah di sini ialah pembesar-pembesar, pemimpin-pemimpin. Seperti mana Allah berfirman dalam surat Al-Ahzab, wa qalu rabbana ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Mereka berkata, ya Tuhan kami patuh kepada pemimpin-pemimpin kami dan ketua-ketua kami, maka mereka itulah buat bui kami sesat. Allah berfirman lagi, wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa lillazina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna anna
min azabillahi min syai', mereka sekalian tetap akan berhimpun untuk dihisap pada hari kiamat. Kemudian orang yang lemah, yang menjadi pengikut, berkata kepada orang yang sombong takabur itu yang menjadi ikutannya, sungguhnya kami telah menjadi mengikut kamu, maka adakah kamu dapat menolak daripada kami sedikit pun daripada azab Allah? Mereka menjawab, kalaulah Allah menunjukkan jalan selamat kepada kami, tentulah kami tunjukkan jalan itu kepadamu. Sekarang sama saja kita. Sama ada kita mengeluh, gelisah, ataupun kita bersabar, tidak adalah sebarang jalan untuk melepaskan diri kita daripada azab Allah. Hal yang kedua, setengah daripada mereka itu, jika derhaka dengan Allah, zalim, melampau, takabur, besar diri, angkuh, dan tidak ada orang yang menegah, yang menasihat, maka kebinasaan itu dikenakan ke atas semua. Hak dhaif, hak kuat sama saja. Seperti mana Allah berfirman dalam surat Al-Anfal, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Dan takutlah kamu akan balak fitnah. Fitnah tidak akan dikenakan ke atas orang yang zalim saja. Dan ketahuilah bahawa Allah amat berat azab seksanya. Sebab yang tiga bagi kebinasaan umat manusia, iaitu kufur dengan nikmatullah, tidak syukur nikmat Allah, dan tidak melaksanakan perkara-perkara yang menandakan syukurnya nikmatullah. Firman Allah Ta'ala dalam surah Sabah, laqad kana li saba'in fi maskanihim ayatun jannatani an yamin wa an shimal, jannatanin wa an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkurulah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alaihim subulal arim wa baddalnahum bi jannatayhim zawatai ukulin khamtin wa aslin wa syai'in min sidrin qalil. Dzalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illal kafur. Wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahirah wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Faqalu rabbana ba'id bain asfarina wa zalamu anfusahum faja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Artinya, demi sungguhnya adalah bagi penduduk negeri Sabak, negeri Yaman tua, satu tanda yang membuktikan kemarahan Allah yang terdapat di tempat tinggal mereka, yaitu dua kebun yang luas dan subur yang terletak di sebelah kanan dan kiri. Lalu dikatakan pada mereka, makanlah rezeki pemberian Tuhan kamu dan bersyukurlah kepadanya. Negeri kamu ini adalah negeri yang baik, aman, makmur, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang amat pengampun. Maka mereka berpaling engkar. Lalu kami hantarkan pada mereka banjir, aiboh yang membinasakan, dan kami gantikan dua kebun yang subur itu dengan kebun yang terisi dengan penuh pohon-pohon yang pahit buahnya dan pohon yang jarang berbuah serta sedikit pohon dara. Demikianlah kami membalas mereka disebabkan kekufuran mereka. Dan sebenarnya kami tidak menimpakan balasan yang demikian melainkan kepada orang-orang yang sangat kufur. Dan di antara tempat mereka di negeri Yaman dengan bana-bana negeri Syam
yang kami limpahkan barakat kepadanya dengan kemakmuran. Kami ada akan beberapa buah bandar yang jelas kelihatannya kepada orang-orang yang lalu jalan. Dan kami tentukan jarak perjalanan di antara mereka sekolah dijadikan tempat singgahan. Serta dikatakan kepada mereka, berjalanlah kamu di bandar-bandar itu pada bila-bila masa yang kamu suka, malam dan siang, dalam keadaan aman. Maka kemakmuran dan kemudahan itu menjadikan mereka sombong dan kufur. Lalu mereka berkata, wahai Tuhan kami, jauhnya jarak perjalanan kami di antara sebuah bandar dengan yang lain. Dan mereka berlakunya zalim kepada diri mereka sendiri. Lalu mereka jadikan kisah kederhakaan mereka itu buah mulut orang ramai. Serta kami pecah belahkan mereka berkucak kacir. Sungguhnya kisah mereka yang tersebut mengandungi tanda-tanda yang besar pengajarannya bagi tiap-tiap orang yang mukmin yang sentiasa berfikir sabar lalu sentiasa bersyukur. Satu lagi, sebab-sebab kejatuhan umat manusia. At-tanafus fid dunia. Berlama-lama mengejar dunia. Terlalu asyik dengan dunia. Tupu segala perasaan dan usahanya kepada dunia. Daripada Umar ibn al-As al-Ansari radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta Abu Ubaidah ibn Jarrah kepada Al-Bahrain untuk mengutip jizyah asy negeri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah musalahah dengan ahli negeri Bahrain dan dijadikan Al-Ala bin Al-Hadrami sebagai gubernur atau pemua. Maka Abu Ubaidah bawa balik harta-harta dari Bahrain dengan Al-Ansariyun ahli Madinah. Kedatangan Abu Ubaidah fawafau salatul fajri ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beramai-ramai pakak semaya subuh, semaya fajar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah selesai salah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka bergumung di depan Rasulullah. Rasulullah senyum ketika lihat mereka itu. Selalu Rasulullah berkata, azunnukum sami'tum an Aba Ubaidah qadima bi syai'in min al-Bahrain. Faqalu ajal ya Rasulullah. Faqala abshiru wa ammilu ma yasurrukum. Fa wallahi mal faqru akhsha alaikum. Walakinni akhsha alaikum an tubsatad dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum. Fatanafasuha kama tanafasuha wa yuhlikakum kama ahlakathum. Muttafaqun alaih. Maksudnya, aku sangka kamu dengar Abu Ubaidah bawa sesuatu dari Bahrain. Mereka berkata, "Na'am ya Rasulullah." Nabi bersabda, "Hendaklah kamu suka berseronok-seronok dan apa yang kamu suka itu mengharapkan kamu. Demi Allah, aku tidak takut kamu jadi papa. Tapi aku takut kamu dibuka dunia seperti mana dibuka dunia kepada umat-umat sebelum kamu. Maka kamu berubuk-ubuk dunia seperti mana mereka berubuk-ubuk dulu. Dan kamu dibinasakan seperti mana mereka telah dibinasakan." Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim. Fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa fa ahsana khalqah. Pujian-pujian bagi Allah yang menjadi makhluk sebaik-baik kejadian. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita menyaksi bahawa tidak ada sesuatu yang disembah dengan sebenar melainkan Allah. Wa annahu la syarikalah.
dan ia tidak disekutu'i dengan mana-mana makhluk, sama ada manusia, batu, pokok kayu, binatang dan lain-lain. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kita bersaksi bahawa Muhammad bin Abdullah adalah hamba dan pesuruhnya sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah waj'alul khaira la'allakum tuflihun. Takwalah kamu kepada Allah dan buatlah segala kebaikan kamu akan selamat. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi tahwilah. Bahawa Allah menyuruh kamu buat satu-satu perkara yang telah ia mulai pada dirinya sendiri. Wasanna bi malaikati kursi, dan ia puji malaikat yang suci di sisinya. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal mayyitin. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, dosa-dosa orang Islam, muslimin muslimat yang masih hidup dan yang telah mati. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, baikilah kami agama kami yang ia menjadi penyucian urusan kami. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, dan baikilah untuk kami dunia kami yang ia padanya tempat cari makan kehidupan kami. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, dan baikilah untuk kami akhirat kami yang ia akan menjadi tempat kembali kami nanti. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, dan jadilah waktu hidup kami untuk menambahkan kami segala kebaikan. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr, dan jadikanlah mati itu tempat kami berseronok dan terlepas dari segala kejahatan. Ya Karim, Ya Rahman, Ya Ghafur, Ya Mujibud Da'wat. Kaulah yang mulia, pemborah, pengampun, yang menerima segala permintaan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.